Чӑваш композиторӗсен ассоциацийӗн ретӗнче сахал мар пултаруллӑ композитор. Вӗсен сумлӑ ретӗнче Николай Лазаревич Эривановӑн ячӗ пысӑк хисепре. Халӑх хӑй чун илемлӗхне, хӑйӗн ӑслӑлӑхне, хӑйӗн юрри-кӗввинче хӑварнӑ. Халь те хӑй юрри-кӗввине хурать. Николай Иванов ҫав илемлӗхе, ҫав халӑх ӑслӑхне хӑйӗн музыкинче кӑтартать. Юрий Иванов композитора эпӗ чылайранпа пӗлетӗп. Пӗр 20-25 ҫул. Ҫак композитор творчествинче мана питӗ кӑмӑла каять. Унӑн пурнӑҫа юратса ҫырнӑ музыки. Еривановпа эпир пӗр вӑхӑтри композиторсем. Эпир пӗрле ҫырма пуҫланӑ, пӗрле ҫыратпӑр, пӗр-пӗрне итлетпӗр. Пирӗн Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн Николай Эриванов композиторпа творчествӑра тачӑ ҫыхӑнусем тахҫантанпах пыраҫҫӗ. Коля ман чи ҫывӑх туссенчен пӗри, хамӑр ял ачи. Эпир унпа пӗрле ҫапӑҫса ӳснӗ, юрӑсем юрласа ӳснӗ, купӑс калама пӗрле вӗреннӗ. Николай Лазаревич Ериванова тахҫанах пӗлетӗп. Мӗншӗн тесессӗн вӑл тӗнче музыкине парӑннӑ ҫын. Вӑл уйрӑм солистсем валли, хор валли нумай произведенисем ҫырчӗ. Профессиллӗ композиторсен хайлавӗсем те, хӑй тӗллӗн вӗреннӗ композиторсен юрри-кӗввисем те Чӑваш патшалӑх телевиденийӗпе радиокомпанийӗн фонотекинче упранаҫҫӗ. Фонотека вӑл чӑваш музыкин иксӗлми ылтӑн арчи. Ылтӑн арчара ылтӑн-кӗмӗл те ахах мерчен, 77 ҫаврӑмлӑ ытарайми илемлӗ сӑвӑ ҫемӗсем. Хамӑрӑн ӗҫ-хӗлӗмӗр, тӑван халӑх пултарулӑхӗн эреветлӗ-теветлӗ, сӑпайлӑ та хӑватлӑ пӗлтерӗшӗ ҫинчен килес ӑрусене ӗмӗрлӗхе пиллесе хӑварнӑ ҫав тери хаклӑ парнесем. Арнать, анаслать сар хӗвел, пайӑрки тӗр-тӗрлет мӗнешкел. Чӗлтӗрти, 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 каякран курӑнать шыв сикки. Чӗвӗлти, чӗвӗлти, чӗвӗлти. Хуть те мӗнле ҫыннӑн та ҫак ҫӑмӑл мар пурнӑҫра, пурнӑҫ яланах ҫӑмӑл пулман, халӗ ҫӑмӑл мар вӑл. Хӑйӗн йӗрне хӑварас тесен тӑватӑ япала кирлӗ, тӑватӑ япала. Пӗрремӗш вӑл чӑнлӑха юратни, тепри вӑл ырлӑха юратни, виҫҫӗмӗш вӑл илемлӗх юратни, ну тӑваттӑмӗш арҫынсен пушаннӑ ӗнтӗ вӑл, хӗрарӑма юратни. Унӑн юррисем питӗ хаваслӑ, чуна ҫӗклентерекен юрӑсем, Улӑхра ир, Кӗреке юрри тата ыттисем те. Николай Ерывановӑн музыки чӑн-чӑн чӑвашла янӑрать. Мӗншӗн тесен вӑл хӑйӗн музыкине халӑх юррисемпе ҫыпӑҫтарса халӑх юррисенчен сӗткенне туртса кӑларать. Ҫурхи хӗвел кунран кун ӑшӑрах пулать. Епле чӑтсан тӑрӗ чун ӗҫлеме хушать. Ля-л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 я, ӗҫлеме хушать. Ля-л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 я, ӗҫлеме хушать. Радиопа е телевиденипе е концертсенче итленӗ вӑхӑтра эпир нихҫан та Ериванов ҫырнӑ произведенисене пӑтраштармастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫын, хӑйне евӗрлӗ туйӑм ун, хӑйне евӗрлӗ юрӑ-кӗвви. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑл хӑйне, ҫавӑнпа вӑл ҫак пирӗн юрӑ тӗнчинче, музыка тӗнчинче ытти юрӑ ҫыракансенчен пач уйрӑлса тӑрать. Юрӑра ун хӑйӗн чун-чӗри, шухӑшлӑхӗ, хӑйне евӗрлӗ кӑмӑллӑхӗ ун. 1973 ҫулта чӑваш юрри Ирландинче янрарӗ, Ирландинче. Вара эпир ҫавӑнта Коля юррине юрларӑмӑр. Пӗрремӗш хут ют ҫӗршывра чӑваш юрри ҫук, Коля юрри янранӑ. Кольӑн талантне хак парас тесен ҫавна та каламалла. Пирӗн ялта ҫавӑн пек вӑрҫӑ ветеранӗ Якур тете пурӑнатчӗ. Якур пичче тесен те юрать ӗнтӗ. Вӑл вӑрҫӑра Кусковая ялӗ патӗнче вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче икӗ пӳрне, виҫӗ пӳрне те татнӑ пулнӑ. Ҫапах та вӑл скрипкӑпа пӗчӗккӗне калама вӗреннӗскер, хӑй скрипка тӑватчӗ. Вот ҫав Кольӑна та пӑртак пулӑшнӑ ҫав инструментсем тума. Коля нумай ҫӗре мӗн тӑм кассинче тӑм кӑларать ҫинче пӑртак тӑмран шӑхлич тума вӗренчӗ вӑл. Пӗчӗккӗлех вӑл вӑрман хӗрринче ӳснӗ, вӑрман хӗрринче ялӗнчен те вӑрман, хурӑн, чӑрӑш, кайӑк сассисем. Ну, купӑс пулман, вара купӑс илес тесе Коля 13-рех Кирана вӑрман касма каять. Ашшӗ-амӑшӗнчен тарса кайнӑ пекех ӗнтӗ каять. Купӑс илме тесе мӗскӗн ача. Вара купӑс илеймест, куҫа ҫитмест. Юлашки укҫипе тара-тара килнӗ киле ҫитнӗ вара вӑл. Унтан тепӗр ырӑ ҫын тупнӑ та ун ырӑ ҫын, тепӗр пиччи. Вара ӑна Мускава илсе кайса пӑртак ҫиттӗр те купӑс илсе панӑ. Ҫав купӑсран пуҫласа кайнӑ ун ҫавӑн пек лайӑх пурнӑҫӗ. Ну, музыка ӗнтӗ лайӑх пурнӑҫ ӗнтӗ. Николай Лазаревич ман шутпа хӑйӗн ӗҫӗнче юрӑ, музыка ҫырас ӗҫӗнче чӑваш халӑхӗн пултарулӑхне тӗпе хурса ӗҫлеме тӑрӑшать. Хӑй ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел районӗнчи Шӑхальте пурӑнакансен юррисене, кӗввисене пуҫне хывса хӑварнӑ, чунне хывса хӑварнӑ пулмалла вӑл. Ҫуралса ӳснӗ тӑван ялне аса илсе ҫырать пулмалла чылай чухне хӑйӗн ҫӗнӗ юрри-кӗввине. Унӑн музыкине итленӗҫемӗн эпӗ хам та Патӑрьел ҫынни пулнӑ май ҫавна калама пултаратӑп. Вот чӑнах та тӑван ен куҫ умне тухса тӑрать. Юлашки вӑхӑтра Николай Иванов хӑйсен енчи Анатри чӑвашсен музыка фольклорӗпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Ҫавӑ унӑн композитор чӗлхинче те питӗ вӑйлӑн палӑра пуҫларӗ. Ун хӑйӗн ҫырнӑ кӗввисем те халӑх кӗввисем майлӑ. Николай Лазаревич пирӗн ялта чи паллӑ ҫынсенчен пӗри вӑл. Халӑхӑн, тӑван ялӗн чунӗ. Пурнӑҫ парса, кӑкӑра парса, ӳстертӗн эс тӑван аннем. Анне пилне, атте килне, ӑҫтан манатӑн-ха, аннем? Пурнӑҫ парса, ҫӑкӑр парса, ӳстертӗн эс тӑван аттем. Атте килне, анне пилне, ӑҫтан манатӑн-ха, аттем? Ҫак композиторӑн творчествинче ун юррисем кӑна мар, вӑл туса пыракан, куллен туса пыракан ӗҫне палӑртса хӑварасшӑн. Вӑл пирӗн республикӑра пӗрремӗш ҫын, пирӗн манӑҫа тухнӑ чӑваш халӑх музыка инструменчӗсене пурнӑҫа тавӑрчӗ. Халӗ пирӗн республикӑра шӑпӑрсем те пур, параппансем те пур, тӗрлӗ ытти манӑҫа тухнӑ чӑваш халӑх инструменчӗсем те халь пурнӑҫ курчӗҫ. Тӗрлӗ шӑхличсем, тӗрлӗ шаккаса каламалла инструментсем. Ман шутпа, ҫакӑ Переиванов туса паракан ӗҫ унӑн юррисенчен те хаклӑрах. Николай Иванов Ҫӗн Шупашкарта фольклор коллективне ертсе пырать халь те. Унта вӑл хӑйӗн экспериментла бази тенӗ пекех пулчӗ. Эпӗ вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен питӗ тӗплӗ сӑнаса йӗрлесе тӑраттӑмччӗ, халь те тӑратӑп. Коллективӗ пысӑк мар, анчах та питӗ илемлӗ ушкӑн. Унта вӗсем чӑннипех те чӑн-чӑн чӑваш евӗрлӗ юрласа, чӑваш халӑх музыкине аталантарса пыраҫҫӗ. Ҫак ушкӑн пирӗн чӑваш композиторӗсен ассоциацийӗ ретӗнче тӑракан композиторсен пултарулӑхне халӑхра сарма, халӑхра халӑха паллаштарма питӗ нумай пулӑшу парать. Калӑпӑр, 1994 ҫулта акӑ Сӑрнай юрӑ ушкӑнӗ Мускавра чӑваш композиторӗсен кунӗнче Питӗ хитре, питӗ илемлӗ хутшӑнчӗ. Николай Лазарчӑн юррисемпе кӗввисене ҫеҫ мар, ытти чӑваш композиторӗсен юрри-кӗввине те Мускавра пурӑнакансене паллаштарчӗ. Ун чухне Раҫҫей композиторӗсен тӗп ҫуртӗн сцени ҫинче Сӑрнай ансамбль пултарулӑхне пысӑк композиторсем, Мускав композиторӗсем, ытти халӑх композиторӗсем те курса савӑнчӗҫ. Вот ман кунта ҫакна калас килет. Пӗтӗм тӗнчери композиторсен пӗрлешӗвӗсен ассоциацийӗн председателӗ, Мускав композиторӗ Владимир Сергеевич Дашкевич хӑйӗн сӑмахӗнче ҫав ассоциаци кунӗсем пулнӑ вӑхӑтра ҫапла каларӗ. Итлерӗм те эпӗ сӑрная, терӗ вӑл, чӑн-чӑн халӑх музыкине куртӑм. Курса итлесе килентӗм, терӗ. Вунпилӗк ҫул, паллах, вӑл ҫакӑн пек паллӑ коллектившӑн, ну, ача-пӑча ҫулӗ, тӗрӗс каласан, 15 ҫул, мӗн чухлӗ, нумай та мар пек. Анчах та сӑрнай тунӑ ӗҫ унӑн ертӳҫи Николай Лазаревич Ириванов тунӑ ӗҫ пирӗн хамӑр чӑваш культуринче, чӑваш музыка культуринче хӑйне май паянхи куна тарӑн йӗрне хӑварчӗ. Хаклӑ Николай Лазаревич тата Сӑрнай ансамбль. Чӑнласах та эсир культура пурнӑҫӗнче пурри вӑл питӗ пысӑк телей. Эсир тӑрӑшнипе пирӗн халӑх нумай илтмен кӗвӗ юрӑсене илтсе савӑнать. Ҫак коллектива тытса тӑмашкӑн ӗнтӗ питӗ те ҫӑмӑл мар. Кам коллективра ӗҫлесе курнӑ, кам коллективпа ӗҫлесе курнӑ, вӑл кӑна ҫакна туйма пултарать. Ҫак коллектива ертсе пыраканӗ пирӗн ентеш Николай Лажец Ериванов пулнӑ май эпир ӑна хисеп туса, эпир ӑна юратса ҫак унӑн ҫӗрӗ ҫинчен, Патӑрьел районӗнчен ҫакӑн пек коллективпа эпир килсе ҫитрӗмӗр. Ну, анчах та килекенӗсем нумайӑнччӗ, ну, ҫивӗ ҫулӗ ҫывӑх мар, пурне те илсе киленмерӗмӗр. Ман ентешӗм, чунтан юратнӑ ҫыннӑм. Сире тата Сӑрнай фольклор ушкӑнне, эсӗ ертсе пыракан фольклор ушкӑнне чунтан саламлатпӑр пысӑк уявпа. Пысӑк ҫитӗнӳсем тума сӗнетпӗр пурнӑҫра та, ҫемьере те тата сцена ҫинче те. Саламласа уяв Ирхине радиопа пирӗн Раиса Сарпи сӑввипе Ериванов кӗвӗлен музыкӑна Клара Чекушкина юрласа ярсан калатпӑр, ҫумри Иманкасси ялӗ ҫинчен юрламасть вӗт-ха, Шӑхаль ҫинчен юрлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Миккуль тете. Тата хамӑр ентешсем сире эсир ҫакӑн пек пирӗн ял ятне ҫӳлте тытнӑшӑн, республика шайне кӑларнӑшӑн пиртен тавтапуҫ. Шӑхаль тесен пурте пӗлеҫҫӗ, пур таврара та хисеплеҫҫӗ. Кулевесем ҫӗнӗ Шӑхальсем, Хурапай ен Апрушнайсем, Вӑрман хӗрри Шӑхаль хӗрсем, Нӑрваш Шӑхалӗн каччисем. Ырми-канми ҫӗр ӗҫченӗсем йӑваш та ырӑ чӑвашсем. Шӑхаль тесен пурте пӗлеҫҫӗ, хирӗҫ ураҫма таҫтан килеҫҫӗ. Кулевесем ҫӗнӗ Шӑхальсем, Хурапай ен Апрушнайсем, Вӑрман хӗрри Шӑхаль хӗрсем, Нӑрваш Шӑхалӗн каччисем. Ырми-канми ҫӗр ӗҫченӗсем йӑваш та ырӑ чӑвашсем. Шӑхаль тесен пурте пӗлеҫҫӗ, ырӑпа ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Кулевесем ҫӗнӗ Шӑхальсем, Хурапай ен Апрушнайсем, Вӑрман хӗрри Шӑхаль хӗрсем, Нӑрваш Шӑхалӗн каччисем. Ырми-канми ҫӗр ӗҫченӗсем йӑваш та ырӑ чӑвашсем. Шӑхаль тесен пурте пӗлеҫҫӗ, Чӑваш Енне илем кӳреҫҫӗ. Кулевесем ҫӗнӗ Шӑхальсем, Хурапай ен Апрушнайсем, Вӑрман хӗрри Шӑхаль хӗрсем, Нӑрваш Шӑхалӗн каччисем. Ырми-канми ҫӗр ӗҫченӗсем йӑваш та ырӑ чӑвашсем. Паян ҫак концерта килсе курнӑшӑн питӗ хытӑ савӑнтӑм. Ҫакӑнта ларнӑ вӑхӑтрах ҫак йывӑр саманари пурнӑҫ ҫинчен пӗтӗмпех манса кайнӑ пек туйӑнать. Ҫавӑн пек ҫынсем ытларах пуласма аванччӗ паллах. Искусствӑра та, пурнӑҫра та. Пичикрен, пипкерен, асатте, атерен, итрем ыра сӑмахсем куллен. Куҫуралнӑ килне, ан мансам ӗмӗрне, ҫӗклесе мар чысне эс ҫуллен. Куҫуралнӑ килне, ан мансам ӗмӗрне, ҫӗклесе мар чысне эс ҫуллен. 70 ҫула ҫитнӗ май юрӑпа ташӑ ансамблӗ хӑйӗн программине ун юрӑпа ташӑ сюитине кӗртнӗ Ҫимӗк каҫӗ. Эп ӑна кайса курнӑ. Ҫимӗк каҫӗ сюитӑрах халӑх юрри кӗввисӗр пуҫсӑр унта хӑйӗн юррисем те питӗ нумай. Анчах та куракансем вӗсене палӑртса хӑвараймаҫҫӗ, мӗншӗн пурте пӗр пек. Ҫакӑ композиторшӑн питӗ пысӑк чыс пек шутлать маншӑн халӑх чӗлхипе ҫырма вӗренни. Сюитӑн шӑпи питӗ ӑнӑҫлӑ пулчӗ, телейлӗ пулчӗ. Лартнӑ-лартманах вӑл халӑхра кӑтартма пуҫтармӑр нумай. Пӗлтӗр ют ҫӗршыва та кайса илсе кайса килтӗмӗр. Уйрӑмах Бельги хулинче турнире Пӗтӗм тӗнчери фольклор фестивалӗнче ҫак сюита питӗ пысӑк ӳсӗмпе кайрӗ. Ӑна фестивалӗн организаторсем те пӗрмай ҫакна кӑтартӑр-ха тесех калатчӗҫ пире. Юлташсем эп тинтерех ҫӗнӗ юрӑ ҫырнӑччӗ. Ҫавна сире итлеттерсе кӑтартасшӑн. Мӗнле начартарах пуласса начартарах вырӑнсене каласа парӑр пӑртак, вӗрентӗр. Ыран юрламалла пулать кӑна. Ниҫта та кӑтартман, ҫавӑн пек пулса тухрӗ. Ыран юрламалла Давыдова Анатрин творческий концертӗнче. Вот итлесе пӑхӑр. Ну, мӗнле? Лайӑх-и? Начар-и? Лайӑх юрӑ. Лайӑх, да? Лайӑх юрӑ. Дай поздравить. Юрӑсем ҫырнӑ ҫеҫ мар-ха, вӑл ытти инструментсем валли те нумай ҫырать. Пӗр-пӗр вӑхӑтра ун симфонине театр оркестрӗ выляса парсассӑн эп пӗртте тӗлӗнместӗп. Пӗлтӗр Николай Лазаревич ҫырса пӗтерчӗ хӑйӗн пӗрремӗш симфонине. Пирӗн нумай чухне калаҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн симфонисем ҫук, чӑваш халӑхӗн оперӑсем ҫук тесе ҫавӑн пек калаҫҫӗ. Анчах та нумай чухне эп ҫапла шутлатӑп. Чӑваш халӑхне, может, ҫак япаласем темле питех кирлех те мар пуль тесе те шутлатӑп эпӗ. Хӑш-пӗр халӑхсен пӗр сасӑллӑ юрӑсем ытларах аталаннӑ, тепӗр халӑхсен нумай сасӑллӑ аталаннӑ тепӗр. Пирӗн ҫавӑнпа та ҫакӑнта эпӗ каласшӑн, кирлех-ши пирӗн ҫак фольклор ӑстине, чӑваш халӑх юррине питӗ лайӑх пӗлекен ҫынна симфони ҫырма питӗ ҫӑмӑл мар. Ҫавӑн чухлӗ вӑхӑт хуни, ҫавӑн чухлӗ вӑй хуни ҫак симфонишӗн. Пӗлтӗр октябрь уйӑхӗнчен пирӗн республикӑра консерватори ӗҫле пуҫларӗ. Ӑна ҫавӑн пекех каламалла. Университетра факультет уҫӑлчӗ, искусство факультечӗ. Вӑл пирӗншӗн пӗчӗк консерватори. Вӑл питӗ ырӑ япала. Ман патӑнта Эриванов юрӑ вӗренет пӗрремӗш курсра. Композици меслечӗсене алла илме. Юрӑпа эп тахҫанах занятисем ирттереп. Музыка училищинчен пуҫласах музыка училищинче юрӑман патӑнта вӗренчӗ. Ун хыҫҫӑн вӑл армине кайса килчӗ. Арми хыҫҫӑн пӑртак ӗҫлерӗ музыка енӗпе. Халь ӗнтӗ хамӑн Чӑваш консерваторинче пӗрремӗш композитор вӗренет. Юрӑран композитор пулать. Композитор пулать, мӗншӗн тесен вӑл питӗ композитор пуласшӑн, вӗренесшӗн. Эп хушакан ӗҫсене туса пырать, заданисене туса пырать. Мӗнле калас, Турӑ пулӑштӑр, унтан лайӑх чӑваш композиторӗ пултӑр. Лайӑх композитор ун пулмалла та, мӗншӗн тесен ун ашшӗ те композитор, чӑваш халӑхӗнче унӑн ячӗ сарӑлнӑ, чӑваш халӑхӗ пӗлекен композитор Николай Лазаревич Ериванов. Кӗтмен ҫӗртен сана тӗл пултӑм, ҫӑлтӑр пек эс тухрӑн куҫ умне. Ах, сан сассу та, ӑшӑ кӑмӑлу та тыткӑнларӗ манӑн чӗрене. Ах, сан сассу та, ӑшӑ кӑмӑлу та тыткӑнларӗ манӑн чӗрене. Эс ялан ман умӑмра тӑратӑн, эс кӳрен ман пурнӑҫ илемне. Ах, санупа та, ҫепӗҫ юррупа та ҫунтаратӑн манӑн чӗрене. Ах, санупа та, ҫепӗҫ юррупа та ҫунтаратӑн манӑн чӗрене. Халӑх юррине пухас, халӑх юррине илемлетес тӗлӗшпе ҫеҫ мар, хӑйӗн оригиналлӑ юрри-кӗввине те Николай Лазаревич Ериванов халӑха ҫитерме тӑрӑшать. Калӑпӑр, вот иксӗмӗр ҫакӑнта ӗҫлесе ҫакӑн пек кӗнеке кӑларнӑччӗ эпир 1986 ҫулта. Эпӗ ҫак кӗнекен редакторӗ пулнӑ май ӗнтӗ ҫак сӑмахсене каларӑм. Кунта Николай Лазаревичӑн юлашки вӑхӑтра хывнӑ хор валли ҫырнӑ юррисем, пӗччен, ансамбльпе юрламалли юрӑсем тата фольклор коллективӗсем валли хывнӑ кӗвӗсем те кӗнӗччӗ. Ҫавӑнпа та манӑн Николай Лазаревича малашнехи пурнӑҫӗнче те, пултарулӑхӗнче те ӑнӑҫлӑх ҫеҫ сунас килет. Кӗркунне ҫитсен килет пӗр юри, пуҫлатпӑр пӗрне. Савӑнатӑп хамӑр ял ачисем пек чӑваш халӑхӗшӗн чӑн-чӑн ывӑл пулса тӑчӗ тесе. Ну, малашне те шансах тӑратӑп. Колин чӗри пысӑк, кӑмӑлӗсем уҫӑ, ӗҫлеме ӳркенмест, ырӑ кӑмӑллӑ. Татах та нумай-нумай хӑйӗн юррисемпе пирӗн тӑван халӑх савӑнтар тесе шансах тӑратӑп эп ӑна. Ытти юрӑ-кӗвӗ ҫыракансенчен Николай Лазаревича чӑннипех те чӑвашлӑх сӑпайлӑхӗ уйӑрса тӑрать. Ҫав питӗ савӑнтарать. Сывлӑх сунас килет, ӗҫлеме тата лайӑх музыка ҫырма вӑй-хал пултӑр ун. Эпӗ Николай Эривановпа малашне те пысӑк ӳсӗмсем сунатӑп. Пирӗн творчествӑри ҫыхӑнусем малашне те ҫирӗп пуласса шансах тӑратӑп. Эпӗ ӑна малашне те ҫакӑн пек илемлӗ ӗҫлесе пыма, хӑйӗн коллективне тытса пыма, ырлӑх-сывлӑх сунасшӑн, вӑй-хал сунасшӑн. Эпӗ шутлатӑп, Николай Лазаревич питӗ тӗрӗс ҫул ҫинче пырать.